Despertar en el corazón de Jalisco, cuando los primeros rayos de sol se filtraban a través de los campos de agave azul, tiñendo el cielo con tonos de durazno e índigo, era como encontrar una nueva fe. El rancho de mi abuela, la hacienda, la escondida, perdido entre colinas, era mi santuario. Desde niña, escuchando sus historias por teléfono, había imaginado este mundo lleno de aire cálido y aromas intensos, donde la vida fluye sin prisas, obedeciendo solo al ritmo del sol. Y finalmente, huyendo del ajetreo eterno y los abrazos de concreto de la Ciudad de México, estaba aquí para respirar esa vida a pleno pulmón. Esa mañana, no me despertó una alarma, sino el relincho lejano de los caballos y el denso aroma a tierra húmeda mezclado con la fragancia del jazmín en flor bajo mi ventana. Todo aquí era real, tangible, a diferencia del éxito ilusorio y las conversaciones vacías a las que me había acostumbrado en la capital. Me quité los vaqueros de diseñador y la blusa formal, símbolos de mi vida pasada, y me puse un sencillo vestido blanco de algodón. La tela fina apenas rozaba mis rodillas, y un escote profundo en la espalda prometía un encuentro de mi piel con el sol de la mañana. Decidí no usar zapatos, queriendo sentir el frescor de las antiguas baldosas de terracota con los pies descalzos. Cada paso sobre el suelo fresco enviaba un ligero escalofrío por mi cuerpo. Caminé hacia las caballerizas, donde Javier, el caporal del rancho, había prometido darme mi primera lección. Él ya estaba allí, como siempre. Su figura se recortaba en la entrada del establo, una silueta oscura contra la luz dorada de la mañana. Llevaba un sombrero gastado y en sus labios se dibujaba una sonrisa leve, casi imperceptible. Había en Javier esa masculinidad primordial y genuina que encajaba perfectamente con esta belleza salvaje. No necesitaba demostrar nada, su confianza emanaba de la misma tierra que pisaba. «Buenos días, Sofía», su voz, grave y con una ligera ronquera, me hizo estremecer. Estaba terminando de cepillar a un magnífico semental negro, pasando el cepillo por su lustroso pelaje. ¿Lista para conocer la verdadera libertad? Me reí nerviosamente, abrazándome a mí misma. Creo que sobreestimas mis habilidades. La última vez que monté a caballo fue en un carrusel del parque. Javier se acercó. Olía a sol, a cuero y a algo sutilmente especiado, como a hierbas silvestres. Su sonrisa se ensanchó, pero algo en sus ojos oscuros como el cielo nocturno hizo que mi corazón diera un vuelco. «No es difícil», dijo. «Lo más importante es la confianza. Tienes que confiar en el caballo. Y en mí». Confianza. Esa palabra, confianza, resonó en mi alma mientras me paraba a su lado, intentando imitar sus movimientos para preparar al caballo para la silla. Pero mis manos eran torpes, las correas se enredaban y mis dedos no obedecían. Me sentí como una ridícula chica de ciudad con su vestido delicado, jugando a algo que no entendía en absoluto. Javier notó mi frustración. Se acercó por detrás tan sigilosamente que solo sentí su presencia cuando el calor de su cuerpo envolvió mi espalda. Con cuidado, cubrió mis manos con las suyas. Sus palmas eran ásperas, cubiertas de callos por el trabajo, pero su tacto era increíblemente gentil. El contraste entre sus manos fuertes y bronceadas y las mías, pálidas y suaves, era casi palpable. Así, susurró en mi oído, y su aliento cálido quemó mi piel. Sin prisa. Relájate. Siente el ritmo. Bajo su guía segura, mis dedos finalmente encontraron las hebillas correctas. El sonido de una correa al cerrarse llenó el silencio entre nosotros. Miré sorprendida el resultado de nuestro trabajo conjunto y me reí. Vaya, Javier, parece que lo conseguí. Él también se rió. Su risa era cálida y contagiosa, vibrando en su pecho, contra el cual mi espalda todavía estaba apoyada. Tienes más talento de lo que crees. Y mira, apenas estamos empezando. Levanté la cabeza y nuestras miradas se encontraron. Estaba tan cerca que podía ver las chispas doradas en sus ojos oscuros. El tiempo pareció detenerse en ese instante, lleno del olor a heno,
a Cuero y de la promesa tácita de algo nuevo y emocionante que apenas comenzaba a nacer allí, en la penumbra de una vieja caballeriza mexicana. Los días que siguieron a mi primera lección en la caballeriza se convirtieron en una danza silenciosa. Nuestros caminos se cruzaban constantemente en la hacienda, yo, con un libro en la mano camino a la terraza, él, con las riendas de un caballo o herramientas de campo. Cada encuentro era breve, pero cargado de miradas que se sostenían un segundo más de lo necesario y sonrisas cómplices que no necesitaban palabras. La promesa de un paseo a caballo, de verdad, flotaba en el aire entre nosotros, una tensión dulce y expectante. Finalmente, una tarde, cuando el sol comenzaba a suavizar su abrazo sobre la tierra, Javier me encontró junto a la fuente del patio. El cielo de esta tarde será especial, dijo, sin más preámbulos. Es un buen momento para tu primer paseo. ¿Te atreves? Mi corazón dio un brinco. Regresé a mi habitación y dejé a un lado mis vestidos de algodón. Para esto, necesitaba algo más. Había empacado un par de jeans ajustados, casi por capricho, y una camisa de lino color hueso. Mientras me vestía, me sentí diferente, más audaz. Los jeans ceñían mis caderas y piernas, y arremangué las mangas de la camisa hasta los codos, dejando mis antebrazos al descubierto. El verdadero problema eran los zapatos. Mis zapatillas de ciudad eran inútiles. Cuando salí, Javier ya me esperaba con los caballos ensillados. Me miró de arriba abajo, y una lenta sonrisa se dibujó en su rostro. Casi perfecta, dijo, y desapareció un momento en el cuarto de aperos. Regresó con un par de botas de montar de cuero oscuro. Eran de mi hermana. Puede que te queden un poco grandes, pero te protegerán. Se arrodilló frente a mí sin dudarlo para ayudarme a ponérmelas. El simple acto me dejó sin aliento. Ver a este hombre fuerte y seguro arrodillado a mis pies, deslizando con cuidado la bota de cuero por mi pierna, sus dedos rozando mi tobillo, fue de una intimidad abrumadora. El olor a cuero viejo y a él llenaba el aire a mi alrededor. Cuando se levantó, su rostro quedó a escasos centímetros del mío. «¿Listos?», susurró, y su mirada ardía. El paseo fue mágico. Cabalgamos en un silencio cómodo, atravesando hileras interminables de agave azul, cuyo color se intensificaba con la luz dorada del atardecer. El mundo parecía reducirse a nosotros dos, al sonido rítmico de los cascos de los caballos sobre la tierra rojiza y al viento cálido que jugaba con mi cabello. Javier me señalaba cosas, un halcón que planeaba en lo alto, las ruinas de una antigua capilla en una colina lejana. Su voz era una guía tranquila en medio de esa inmensidad. Nos detuvimos en la cima de una loma, bajo la sombra de un enorme árbol de pirul. Desde allí, el valle entero se extendía a nuestros pies como un tapiz tejido con hilos de oro y púrpura. El sol era una esfera de fuego a punto de hundirse en el horizonte. Javier desmontó con una agilidad felina y luego se volvió para ayudarme. Colocó sus manos firmes en mi cintura, y por un instante, que se sintió eterno, me sostuvo contra él mientras mis pies encontraban el suelo. Podía sentir el ritmo firme de su corazón contra mi pecho, el calor de su cuerpo a través de nuestras ropas. El aroma a cuero y a sudor limpio era embriagador. ¿De verdad te gusta esto?, pregunté en un susurro, sin atreverme a romper la cercanía. ¿Toda esta soledad? Él no se apartó. Su mirada recorrió el paisaje y luego volvió a la mía. No es soledad, Sofía. Es plenitud. En la ciudad, estás rodeado de millones de personas, pero te sientes vacío. Aquí, todo es real. El sudor, la tierra, la vida y la muerte. No hay máscaras. Aquí es donde puedo respirar. Sus palabras me tocaron profundamente. En la simplicidad que describía, había una verdad que yo había estado buscando desesperadamente. El último rayo de sol desapareció, sumergiéndonos en el crepúsculo. El aire se enfrió de repente, erizándome la piel. Seguíamos de pie, tan cerca,
envueltos por el silencio del campo y por algo mucho más poderoso que crecía entre nosotros. Y en ese horizonte púrpura, sentí que no solo estaba descubriendo la belleza de Jalisco, sino también una parte de mí misma que no sabía que existía. La atmósfera en la hacienda había cambiado después de nuestro paseo a caballo. O quizás, la que había cambiado era yo. La tensión entre Javier y yo ya no era un murmullo, sino una corriente eléctrica palpable cada vez que estábamos en la misma habitación. Era un juego de miradas furtivas sobre la mesa del desayuno, de roces accidentales en los pasillos, de silencios que gritaban lo que nuestros labios callaban. Incluso mi abuela me observaba con una sonrisa sabia mientras yo ayudaba a desgranar el maíz, notando, sin duda, el rubor que teñía mis mejillas cada vez que el nombre de Javier era mencionado. Una mañana, el calor se volvió denso y pesado, casi insoportable. Yo buscaba refugio en la sombra de la bugambilla, abanicándome lánguidamente con un libro. Fue entonces cuando apareció él, con el sombrero echado hacia atrás y unas gotas de sudor brillando en su frente. «Conozco un lugar donde el calor no se atreve a entrar», dijo, con su voz grave. «Un secreto que la hacienda guarda celosamente. Ven conmigo». La curiosidad pudo más que la pereza. Me puse un vestido ocre, ligero y sin mangas, que dejaba mis hombros y espalda al descubierto, y lo seguí. Nos adentramos por un sendero que yo no conocía, dejando atrás los campos de agave para entrar en una zona más frondosa y salvaje. El aire se volvió más fresco, perfumado por la tierra húmeda y las flores silvestres. Durante el camino, nuestras manos se rozaron varias veces, una danza torpe y vacilante, hasta que finalmente sus dedos se entrelazaron con los míos. Su mano era fuerte y áspera, un ancla que me conectaba a este mundo nuevo y vibrante. Tras unos 20 minutos de caminata, el sonido de un goteo constante se hizo presente. Javier apartó unas grandes hojas de helecho y lo vi. Era un pequeño oasis, un ojo de agua escondido, alimentado por una fina cascada que caía sobre rocas cubiertas de musgo. El agua era tan cristalina que se podían ver las piedras lisas del fondo, y la luz del sol se filtraba a través de las copas de los árboles, creando manchas danzantes sobre la superficie. Era el lugar más mágico que había visto nunca. «¡Guau!», fue lo único que pude susurrar. Sin pensarlo dos veces, me senté en el borde de una roca lisa, me levanté el dobladillo del vestido hasta los muslos y sumergí los pies en el agua helada. El alivio fue instantáneo y exquisito. Solté un suspiro de placer. Javier me observaba en silencio, su mirada recorriendo mis piernas desnudas con una intensidad que me hizo sentir la piel de gallina a pesar del calor. Luego, se arremangó los pantalones vaqueros y se sentó a mi lado, sumergiendo también sus pies. El agua se arremolinó a nuestro alrededor, y nuestras piernas se rozaron bajo la superficie. Nos quedamos en silencio, escuchando solo el murmullo del agua y el canto de los pájaros. Él se giró para mirarme. Había una seriedad en sus ojos que nunca antes había visto. Con una lentitud tortuosa, levantó la mano y apartó un mechón de cabello húmedo de mi cara. Sus dedos rozaron mi mejilla, dejando un rastro de fuego. Se inclinó hacia mí, y yo contuve la respiración. Y entonces, me besó. No fue un beso apresurado, sino lento y profundo, como si hubiera estado esperando toda una vida para hacerlo. Sus labios eran suaves y firmes, y sabían a agua fresca, a sol y a la promesa silenciosa que habíamos estado construyendo entre miradas y silencios. Mis manos encontraron su nuca, enredándose en su pelo oscuro, mientras su otra mano subía por mi espalda desnuda, atrayéndome más cerca. El mundo entero desapareció, dejando solo la sensación de sus labios sobre los míos y el sonido del agua que había sido testigo de cómo nuestro secreto finalmente salía a la luz. Cuando nos separamos, juntamos nuestras frentes, respirando agitadamente. No hacían falta palabras. En nuestro paraíso escondido, lo habíamos dicho todo. Los días que siguieron a nuestro beso en el ojo de agua se tiñeron de una complicidad secreta.
La hacienda se convirtió en nuestro tablero de juego, un laberinto de pasillos y patios donde buscábamos cualquier excusa para estar a solas. Fue un beso robado detrás de las pacas de heno en el granero, con el polvo dorado danzando en los rayos de luz, fue el roce de sus dedos contra los míos bajo la mesa mientras mi abuela nos servía el café de olla. Fue una noche en la que nos encontramos en la terraza, compartiendo una botella de vino bajo un manto de estrellas, hablando en susurros sobre sueños y miedos. Estábamos construyendo nuestro propio mundo dentro de los muros de La Escondida, un mundo frágil y perfecto. Una noche, todo el pueblo cercano se preparaba para su fiesta anual. Las calles se llenarían de luces, música de mariachi y el olor a canela y maíz asado. Mi abuela insistió en que fuéramos. Necesitas ver un poco de alegría, Sofía, dijo, guiñándome un ojo. Y tú, Javier, deja de trabajar por una noche y saca a bailar a esta chica de ciudad. Sentí que el calor me subía a las mejillas, pero la idea me electrizó. Para la ocasión, elegí un vestido que había comprado en un pequeño mercado de Tlaquepaque. Era de un azul profundo como el cielo nocturno, sin tirantes, que dejaba mis hombros y clavículas al descubierto. Me recogí el pelo en un moño suelto, dejando que algunos mechones enmarcaran mi cara, y me puse unas sencillas sandalias de cuero y los aretes de plata que mi abuela me había regalado. Cuando bajé, Javier me esperaba en el zaguán. Llevaba una guayabera blanca e inmaculada y sus vaqueros oscuros. Se quedó sin aliento por un segundo, y sus ojos me recorrieron con una admiración tan intensa que me sentí desnuda y adorada al mismo tiempo. «Te ves», comenzó, pero no encontró la palabra. «Eres la flor más bella de todo Jalisco», concluyó en un murmullo. La fiesta era un torbellino de color y sonido. Paseamos entre los puestos, compartimos unos esquites y nos reímos de los niños que corrían por todas partes. Pero yo solo esperaba una cosa. Y cuando la banda comenzó a tocar una cumbia, Javier se inclinó y me susurró al oído, «¿Me concedes esta pieza, señorita?». En el centro de la plaza improvisada, me tomó en sus brazos. Su mano firme en la curva de mi espalda baja me guiaba con una seguridad experta, mientras la otra sostenía mi mano. Al principio me sentí torpe, pero él me sonrió y dijo, «Solo sígueme. Siente la música». Y lo hice. Cerré los ojos y me dejé llevar. Pronto, nos movíamos como si fuéramos uno, nuestros cuerpos en perfecta sincronía con el ritmo vibrante. El mundo exterior se desvaneció. No había multitud, ni luces, ni ruido, solo éramos él y yo, su aliento cálido en mi sien, el olor de su piel y la presión de su mano quemándome a través de la fina tela del vestido. Fue más íntimo que cualquier beso. Cuando la música terminó, nos quedamos un instante abrazados, perdidos en nuestro propio universo. Y fue en ese preciso momento de felicidad perfecta cuando una voz femenina interrumpió. «Javi. No puedo creer que seas tú». Nos giramos. Una mujer deslumbrante se acercaba a nosotros. Alta, con una larga trenza negra que le caía sobre el hombro, ojos de un verde penetrante y una sonrisa que era a la vez desafiante y seductora. Llevaba un vestido rojo que abrazaba sus curvas y se movía con la confianza de quien se sabe dueña del lugar. Abrazó a Javier con una familiaridad que me heló la sangre. «Isabela. ¿Qué haces aquí?», preguntó Javier, visiblemente tenso. «Mi familia todavía vive aquí, tonto», dijo ella riendo, y luego sus ojos verdes se posaron en mí, evaluándome de pies a cabeza. No había hostilidad en su mirada, sino algo peor, una divertida condescendencia. «Veo que estás entreteniendo a las turistas. Qué amable de tu parte». La magia de la noche se hizo añicos. La burbuja en la que habíamos vivido se había roto. Javier intentó hacer las presentaciones, pero el ambiente ya estaba cargado de una tensión incómoda. Después de unos minutos de conversación forzada, llena de recuerdos y bromas internas que yo no entendía, le dije a Javier que estaba cansada y quería volver. En el camino de regreso a la camioneta, el silencio era denso y pesado. La música de la fiesta se alejaba, y con ella,
toda la alegría que había sentido. Justo antes de subir, me detuve y me volví hacia él, mi voz apenas un hilo. ¿Quién era ella, Javier? El silencio en la camioneta de regreso a la hacienda era tan espeso que se podía cortar. La música lejana de la fiesta se había desvanecido, reemplazada por el latido furioso de mi propio corazón. Justo antes de llegar al camino principal de la hacienda, Javier detuvo el motor y giró en su asiento para mirarme. La luz de la luna tallaba sombras en su rostro, haciéndolo parecer un extraño. Isabela y yo crecimos juntos, comenzó, su voz era un murmullo bajo. Nuestras familias siempre pensaron que terminaríamos casados. Lo intentamos, hace años. Pero ella odiaba esto. Hizo un gesto hacia la oscuridad, hacia la tierra, los campos, la hacienda. Soñaba con Guadalajara, con una vida de lujos. Yo no puedo respirar lejos de aquí. Se fue. Y lo nuestro se acabó mucho antes de que se marchara. Ella es mi pasado, Sofía. Un pasado que ya no reconozco. Me tomó la mano, sus dedos ásperos entrelazándose con los míos. Tú eres la primera persona que ha mirado este lugar y ha visto lo mismo que yo. Eres la primera que me ha visto a mí. Sus palabras, cargadas de una honestidad cruda, desarmaron toda mi inseguridad. Las espinas de la duda se disolvieron, dejando solo la flor de lo que sentíamos. En lugar de ir a la casa principal, me llevó de la mano hacia las caballerizas, nuestro punto de partida. El aire olía a heno seco, a cuero y a tierra, el aroma que para siempre asociaría con él. La luna se filtraba a través de las rendijas de la madera, iluminando el espacio con una luz plateada y fantasmal. Aquí empezó todo, susurré. Y aquí es donde quiero prometerte que no dejaré que nada ni nadie se interponga entre nosotros, respondió, su voz llena de una emoción contenida. Me acunó el rostro con las manos y me besó. Este beso era diferente al primero. No tenía la sorpresa del descubrimiento, sino la profundidad de una decisión. Era un beso de pertenencia, desesperado y tierno a la vez. Sus manos se deslizaron desde mi rostro hasta los delicados tirantes de mi vestido, sus pulgares trazando círculos de fuego sobre mi piel. Dejé caer mi cabeza hacia atrás, dándole acceso a mi cuello, mientras mis dedos desabotonaban torpemente su guayabera. Sentir el calor de su pecho desnudo contra el mío fue como llegar a casa. No necesitamos más. En el santuario silencioso de la caballeriza, entre las sombras y los susurros de los caballos, nos aferramos el uno al otro, haciendo un pacto silencioso contra el mundo. A la mañana siguiente, me desperté sintiendo una paz que no había experimentado en años. La luz del sol inundaba mi habitación y, por primera vez, no sentí la necesidad de huir de ella. Bajé al patio, donde la abuela y Javier ya tomaban café. Javier me sonrió, una sonrisa que era solo para mí, llena de los secretos de la noche anterior. Me senté con ellos, sintiendo que por fin había encontrado mi lugar en el universo. El aire era fresco, el café estaba delicioso y el futuro parecía una promesa brillante. Fue entonces cuando el sonido de un motor rompió la armonía. Un elegante coche negro, reluciente y obscenamente fuera de lugar, subía por el camino de tierra, levantando una nube de polvo a su paso. Los tres nos quedamos helados, observando cómo se detenía frente a la casa. La portezuela del conductor se abrió y de él salió un hombre con un traje caro y zapatos tan pulidos que reflejaban el sol. Mi mundo se detuvo. El aire abandonó mis pulmones. Era Ricardo. Mi ex prometido. La encarnación de la vida de concreto y mentiras de la que había escapado. La cara de mi abuela se tornó pálida como el papel. Javier se puso de pie lentamente, su cuerpo tenso como un resorte, colocándose instintivamente un paso delante de mí. Ricardo nos ignoró a todos. Sus ojos fríos y calculadores se posaron directamente en mí, y una sonrisa delgada y cruel se dibujó en sus labios. Sofía, cariño, dijo, su voz cortando el aire como un cuchillo. Veo que ya te sientes como en casa.
¡Qué bien! Así podrás enseñarme los alrededores, de mi nueva propiedad.